7 ҫул каялла республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен калакан саккун йышӑнчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене дача, уйрӑм ҫурт-йӗр тума, хушма хуҫалӑх аталантарма тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗсем параҫҫӗ. Кӑҫал нумай ачаллӑ 311 ҫемье харпӑрлӑх ҫӗрӗллӗ пулнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьене ҫӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен калакан саккуна пурнӑҫланӑ май республикӑра 6841 тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗллӗ пулнӑ. Уйӑрса панӑ лаптӑкра ытларахӑшне ҫурт-йӗр тума ирӗк панӑ. Унсӑр пуҫне 2300 ытла ҫемье хушма хуҫалӑх аталантарма килӗшнӗ пулсан, 54-шӗ ҫулла канмалли ҫурт хӑпартма ирӗк илнӗ. Республикӑри пурлӑх хутшӑнӑвӗсен тата юстици министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ районӗсенче хальлӗхе ку ыйтупа тек пуҫ ватмалла мар. Кунта йышлӑ ачаллӑ пур ҫемье те ҫӗрлӗ. Канаш, Пӑрачкав, Куславкка, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗсенче ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Шута илнисен 90 ытла проценчӗн ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.